жакъасеб къуялъ халкъалъул бетӀер унтизабулеб бугеб ва халкъалда гьоркьоб фитналъунги жиб сверулеб бугеб. Гьеб щибин абунани, интернеталъул пайдаги ва гьелъул заралги. Гьеб къварагӀму дие нужее баян гьабизе. Нилъеда лъазе ккола букӀараб жуялъул пайдаги букӀулеблъи, заралги букӀулеблъи. Дуниялалъул рукъуб Аллагьас гьедин гьабун букӀи. Алжан гурони гьечӀо кинабго жо жинда жаниб пайда бугеб. Дуниялалъул рукъуб кӀиябго буше, щегурелъидал дуниялго дарул имтихӀан, хӀалбихьиялъул рукъ букӀиялъ, нилъеца кингъуб хӀалтӀизабулеб абун, Аллагьасе шукру гьабулищ гьабуларищ? Шукру гьабунани, нилъ кӀудуги гьаризе гъоб битӀун хӀалтӀизабун, гӀалимзабаз малъухъе, тӀухьдуз бицухъе, гьабичӀунани нилъее тамихӀги гьабун. Нилъеда лъазе ккола гьеб интернеталъул жакъасеб къуялъ бугеб бищун кӀудияб заралалдасан тӀуцебесеб заман гӀадада хвезе букӀ. Нилъеца абула, долларалъул курс бахунагӀула, евроялъул курс бахунагӀула, гъурущ гӀудубе ккунагӀулилан, гьаб хӀал букӀула хал гьабулеб сундул, гъурщил тӀаде бахи, гъуркье бахиялъул. Нилъеда лъалеб бу дуниялалъул рукъуб евроялъги долларалъги нилъеда тукадаса жо бусизе кӀулеблъи. Амма нилъеда лъалеб гьечӀо ахираталъул рукъуб евроги долларги букӀуларелъи, букӀулеблъи нилъеца дуниялалъул рукъуб битӀун хӀалтӀизабураб заман, гьеб бугеблъи гӀарац. Гьеб абулеб бу ал-Имаму ШафигӀиясги, жиндие тасаввуфалъул агьлуялдасанила жинца гӀемер-гӀемерал жал русичӀониги, жиндие гьездасан щварал пайдаби рехсулаго, пайда бугила рагӀи: «الوقت سيف», гӀуж хвалчен бугила, «إن لم تقطعه قطعك», нуца битӀун къутӀичӀони гъолъ нуж къутӀизе ругел. Гьарила нуж жакъа мажлисалда руго. Рукъур жив-живав вукӀарав анани, жив-живасул рукъуб доб телевизорилан доб жо бугелъидал, бегизе букӀана цо каналалде, цоги каналалде, цоги каналалде. Доб коммунистазул заманиялъ Первый канал, Второй канал букӀун батанани, жакъа 300 азаргоги гъор ругелъидал. Зарубежный, турецкий абун, турецкий гурел абун, европейский абун камураб жо гьечӀо. Гьеб кинабго жо цо чиясул рукъубе чвахулеб бугунани, гьеб рукъалда жанир жундулго руго, щетӀабиго руго щал къинлъил. Нуца хал гьабе, вацал. «الوقت سيف إن لم تقطعه قطعك». Нилъеца ругьун гьаризе ккола нилъер лъимал жодоца заманиялдасан пайда бусун. ГӀелму тӀалаб гьабизе гъол тӀамун, хӀалтӀизе ругьун гъол гьарун, цо хӀалтӀуда гъол рухьизарун, заман гӀадада хвезе биччачӀо, хасго ясал. Интернеталда жанире иялъ жакъа ясазда, эбел-инсуца жумалъунгутӀиялъ русасе кьезе гӀарал ясазда лъалеб гьечӀо кин квен гьабилеб. Гье, жакъасеб къуялъ киналго хъизамал хьвадизе байбихьун буго городахъ кире, кафе-ресторанахъ. Амма рукъуб кухонный стенкайищ гъолда абулеб, щиб цӀар абулеб, гъоб жо букӀулеб буго хири-хирияб, хинкӀал гьаризе лъаларе ясалъе. ЦӀура хинкӀал гьаризе лъаларе ясалъе. Гьарулел ругониги эбелалъухъе телефоналдасан ахӀулев эбел суда кагӀан балеб, ягъари русасе кьезе гӀара ясалда лъазе ккеларищ гьеб жо? Гьеб лъаларе гӀаданалъ рукъ кин гӀуцӀулеб? РетӀел букъизе лъазе ккеларищ, вацал, гъолда? Къасе къачӀечӀого интернеталда жани, цуясухъе цинги вачӀулев вуго вас, дур ясалъул квер бусизе вачӀанин абун, инсуца абулеб буго, кьела дир вас, кьела, телефоналдасан дуда гьелъул квер бахъизе кӀванин абун. Гьединан вуго халкъ гьелда жаниб. Гьединанго нилъеда лъазе ккола интернеталдасан квешал гьудулзаби лъалелъи, наркоманал лъалелъи, вараби лъалелъи, саяхъал гӀадамал лъалелъи, чанги руччаби рукӀулелъи, махӀрамиялго гурел чагӀигун махсара хучӀалда интернеталда жаниб, жакъа хъвадарана, метер суратал ритӀана чапар, лумейца щетӀаца тӀамуна цо бакӀ назначить гьабизе, элда хадуб дандчӀвана, ккана квешалдаса квеша мунагьалде, Цинги нилъееги хӀакълъула аварагасул рагӀи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ФатхӀул Бариялда Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс рехсулеб бугеб, жиндир уммат тӀаса уларила лъикӀлъиялдалъун, гьеб умматалъулъ къватӀулъа лъугьарал лъимал гьечӀебгӀан заманиялъинаб. Цинги лъугьулаха батӀа-батӀе майски багӀли, майски багӀли абула, ай заман щвезегӀан цебе барщарабха, магьари лъезегӀан цебе гухьун лъураб. Гьединго нилъеда лъазе ккола гьеб интернеталъул заралалдасан, бусурбабазул наслабазулги бусурбабазулги гӀакъида гьез щакдариялде ккезабулелъ. БатӀа-батӀиял суалал цӀехун ккезе кколарел. ЗагӀипав чиясда аб цӀехун, доб цӀехун чан рукӀулел гьединал цӀехулел суалал? Чан гьечӀеб батӀа-батӀияб рикьиги фиркъабиги гӀакъидаялъул, цинги дол суалал цӀехараб маха букьарав чи гьавизе кӀвеларищ досул? Цинги гъосие хӀакълъула аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи, ахир заманаялъ къасе бусурбанлъарав радал капурлъила, радал бусурбанлъарав къасе капурлъила. Гьел кӀванагӀан нилъеца нилъер наслу цӀунизе ккола, вацал. Гьединго интернеталъул ункъабилеб зарал байбихьула гьелдасан куфру халкъалда гьоркьоб тӀибитӀизе. Нилъер наслабазе дуниялалъул берцинлъи берцин бихьизабун, диналдаса руссизарун, шагьват-лаззатазде руссизарун, батӀа-батӀиял рекламабазде балагьизе тӀамун, хасго яс руссасе инчӀей ясги, гьединанго васги, чара гьечӀо гъодинал жалаз гъол къусиялде, фитнаялде жал тӀамичӀого. Гьединанго байбихьула жодор батӀа-батӀиял пикраби жанилъун гъол къусизарис, батӀа-батӀиял диназде гъол цӀазе, ахлакъал, тӀабигӀатал квешалдаса квешал гъозулъ жанир гьарис, ватсапалдасан. Машгиталде жаниве щула, игӀтикафалда ватилин гьавин балагьидал, хвахинилъун телефонги ватсапалда жанив ватула. Машгиталда жанив гъов ватулар, гъов ватула машгиталдаги жаниб бугеб цо хӀужра, гьитӀинаб рукъ ватсап абун, гъуба жаниб бетӀерги къазавун. Я диналъул вацал, Аллагьасул рукъу рачӀараб махалъ гӀаги Аллагьасдехун руссизе бегьиларищ? Нилъги цересел цинги къарнаби гӀадинан муцӀазги, анкьазги игӀтикафалдаги машгиталда чӀоларух. Цеве замане чӀулев вукӀарав киниги, живго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам чӀулев вукӀарав киниги. Киниги вачӀараб маха 5-10 минуталъ как базейин абун, гьеб заманиялъаги Аллагьги кӀодо гьавун, Аллагьасул рукъги кӀодо гьавун, я Къуръан цӀалулев, я цо зикру бачулев, я цо салат битӀулев рукӀизе бегьиларищ, вацал? Бегьила гурих. ГьедагӀан гӀададахун рукӀизе бегьилищ? Дол чагӀазни доб бахъизе те, ягъари нилъеда нилъерго напсалда чӀулухъ жубазе кӀвезе ккеларищ, гьедагӀан риччан бусурбабазул наслаби рукӀизе бегьилищ? Бегьуларелъидал. Гьебги буцӀа цӀуни гьабизе кколеб жо. Кинаниги чорокалщинал ахлакъал, тӀабигӀатал гъура жаниса рачӀун. Нижеда рекӀедаса уларо ниж, 92-абилеб, 93-абилеб сунда Сириялдего ниж нахъруссидал кӀиго лъалги бан, Дагъистаналда рукӀичӀого. Ниж Махачкалалде щведал гӀадамазул ретӀа-къай хисун буго. Долдаса цере ниж Махачкалалъида рукӀарал. Вай, гӀажаиблъи гьабула дица. Доб махалъ руччабазул ретӀа-къай бахчараб букӀана цо дагьаб-макъаб черх цебе лъуниги. Гьанже киманаби руго, цо батӀаяб ретӀел буго. Цадахъ цӀалулев васгун щвана досул вацасул дуре, дуба бугоан цинги бразильский кино биччан, гьадаб бразильский киноялъул ретӀа-къай бугоан Махачкалалда къватӀиб. Доб маха букӀана бразильский кино, интернет букӀичӀо, жакъа чан бразильский кино гъуба жаниб гьечӀеб? Чан цоги-цогидал кинаби гъура жанир гьечӀел? Нижеда рекӀедаса уларо МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагь цо нуха дарсида абураб рагӀи, къасе цо реклама бихьизабуни чортиказул, радал авахъулила халкъалда цеве хищ-хичун расалги маймалак гӀадин бухдулги русун. Ягъари доб бихьизабизе бегьила. Хъизан-лъималазда цебе гьеб ретӀичӀого бегьуларищ гьебха? Киб нилъер умумузул гӀаданлъи бугеб? Киб нилъер умумузул нич-яхӀ-намус бугеб? Киб нилъер умумузул къартӀ бугеб? ГӀулищ нилъеца магӀарул яхӀ, магӀарул яхӀ абун нилъ ахӀдани гӀулищ? Умумузул медалал рачӀа нилъеца, вацал, дозие тез. Нилъее къварагӀун буго нилъерго медалал дозул чухъбиги ретӀун, дозул ханжарги бан, нилъ хӀебтӀилищ? ХӀебтӀуларелъидал, гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. КӀванагӀан нилъеца нилъер наслабазул цинги тӀабигӀат цӀуни. «Иннамал умаму ахлакъун», АхӀмад Шавкъи абун гӀарабазул шагӀиру досул рагӀи бу, умматал ахлакъал ругелгуйла, «иза загьабат ахлакъугьум загьабу», тӀабигӀат индал жалги улел. МагӀарулал абуни гӀолебищ, киб бугеб жакъа нилъер магӀарулазул яхӀ бихьиназулъ? Киб бугеб жакъа нилъер магӀарулазул яхӀ руччабазулъ? РукӀанищ нилъеца нилъер умумул, ай, нилъер умумул цуял-цуял кинут гьарулел? Цуял-цуял махсараде кколел шагьи сабаблъун, хъулухъ сабаблъун, цӀар сабаблъун. РукӀичӀеллъидал. Бале, кинаб букӀараб адаб-хӀурмат? Кинаб букӀараб русабазда гьуркьу вацлъи? Кинаб букӀа рус-лъадиялда гьуркьуб гьуинлъи? Кинаб букӀа русу-жамагӀатазда гьуркьуб бухьен? Нилъер гъоб гьечӀеблъидал жакъа. Нилъ гъолда тӀад ще хӀалтӀуларел тӀукӀа чӀечӀого магӀарулал, гордос, цинги умумул, предки абун. Дос щиб дие кьела? Дос тарихалъ дие кьолеб жо гӀибрат буго, халаби тӀукӀа дие тарихалъ жо кьоларо, хӀакъикъаталда нилъго рукӀизе ккеларищ? Гьеб буго Салманул Фарисияс Абу Дардайихъе хъварабги Шамалда къазилъун вугеб махалъ. Абу Дардайица хъвала кагъат Салманул Фарисиясухъе, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, ГӀиракъалда, Мадайналда валилъун, бетӀерлъун вугев, мун Ардул Мукъаддас, священный ракь, Шамалде вачӀайин абун. Гъос щибилан хъвадулеб? Ракьалъ цониги чи священный гьавуларила тӀадегӀанлъун, чи гьавулила жиндирго гӀамалалъ. ГӀамалалъ, гьеб жакъа нилъее къвараралдасан. Нилъ къуйдаса къуйде инеру нилъедаго лъалареб тупикалде, валлагьи, нужеда гьеб лъала, дун чӀаго вугониги, хун вугониги 15-20 соналдасан. Нилъеда гьеб бихьизеги буго, гьаб кӀучаралъулъе нилъ инеги руго, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун аби гурони тӀукӀа жо нилъеда лъалареб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго ат-такълидул агӀма, лъазего лъаларебщинаб жоялда хадур ине лъугьи. Инсанасда лъазе ккеларищ, вацал, цо жоялде улаго кибе жинца гали тӀамулев вугев абун. Къуръаналда жаниб бугури, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ла такъфу ма лайса лака бигьи гӀилм», дуе лъай гьечӀеб жоялда мун чӀугейилан. Чиясда лъазе ккелари цо жо абулеб бугони, щиб жинца абулев вугев абун. Букьараб ахлакъал тӀабигӀаталда нахъ улев вугониги, яс вугониги, вас вугониги, кире жал улел ругел абун. Кире жал улеб абун лъалареб жо хӀайван кколаха, вацал, букьарав чиясул гьурубеги, рукъубеги, цинги ха букьубеги лъугьулеб. ХӀайван гӀадин чи вукӀине бегьилищ Аллагьас гӀакълуги кьурав, кӀалъазе мацӀги кьурав инсан? Гьев инсан гьедин вукӀизе бегьулар. Гьединанго нилъеда лъазе ккола гьеб интернеталъул заралалдасан как биччабихъен те гьабе. Гьединго какидехун кӀвар дагьаб букӀи. Балагьулев вуго цо футболалъухъ, ине бу какил гӀуж. Гьанже гол кьабизе заман щулеб бу, какил гӀужги ине бу. Веккерун кӀанцӀун какичӀоги тӀамун бана цо бекерараб как, гӀодукӀана телевизоралда цебе. Щиб гьелъул ккара? Нуеца халабех, гьеб какица щиб чиясе кьелеб? Я рукну шартӀ тӀубазабураб гуреб, я хӀузур, я хушугӀ гуреб, я Аллагьасдехун вуссин рекӀел мунажат гуреб, щиб гьеб какица инсанасе кьелеб къиямасеб къуялъ хӀисаб-суал гуруг? Гьеб ккола инсанас футбольный тагӀрил бакӀалда гьабураб как букьу-букьухъе жинца малаца бухун бачулев вугеб. Гьелъ гӀибадаталъул тасамухӀлъи гьелъ гьабула. Ат-тагӀарруфу гӀала асалибил иргьаби ва тахриб. Интернеталдасан чиясда лъала кьвагӀанхъулеб жо гьабиз, кинабго убаса малъулелъидал. Интернеталдаса малъула кин анашагӀезабилеб секциябахъ. Интернеталдасан малъула цуги-цуги батӀа-батӀиял, цинги ха инсанияталда данде ругел жал химический таблеткаби гьарулеб куц. Интернеталдаса малъула гьеб гуреб цуги-цугидаб, гьебги гьелъул заралалдасан ккола. Гьединанго интернеталъул заралалдасан ккола халкъалда гьоркьоб чуруклъи тӀибитӀизаби. Нижеда рекӀедаса уларо ниж гӀисинаб маха глухонемоязул абун цо суратал рукӀулан чурукал, элги цо чёрно-белый абунха. Жакъасеб къуя жив-живасул кисиниб жаниб буго дуниялалъул рукъу бугебщинаб чуруклъи. БитӀарабу, лъикӀлъиги буго гъуба жаниб, гьеб нилъеца пайда базулъ бицизе буго. Амма нилъер халкъ невоспитанный, лъай гьечӀеб, букьу-букьухъе биччан тараб букӀиналъ, эбел-эмен базрахъги рукӀун рукъу рехун тарал лъимал рукӀиналъ, лъимаде соска гӀадинан кьун тарал хириял телефонал рукӀиналъ, гъоз гъоб квешлъиялъе гуруго лъикӀлъиялде гъоз гъоб хӀалтӀизабулечӀо. ГьабичӀеб маха щибха гьабилеб? ГьабичӀеб маха нахъе бусилаха, тӀукӀалъ нилъее хвасарлъизе бакӀ гьечӀогури бугебила? Яги фонарик кьела гъозухъе, ма къасе канлъиги гьабулалъ, цинги инсухъе ахӀизе хӀажатги тӀубалалъ, тӀукӀа жо гъосие щиб гьабизе къваригӀун буго, вацал. Мунагьал чуре, эбелалдаги инсудаги телефон лъалароан. ЧӀехӀияздаги жакъасеб къуялъ чангиялъуго телефон лъаларел. ЛъачӀогойилан мун гьез анкьу-микьу лъимаде тарбия кьечӀогойищ тараб? Иманалъул рахъалъе нилъедаса загӀипалищ рукӀарал, нилъ цӀа-цӀа цере ккунищ ругел? ХӀакъикъаталда, хӀажатоз миллионуха нилъедаса цӀикӀкӀун тӀубана, русу-жамагӀатазе хъулухъги доз гьабуна, хъизан-лъималазе хӀалалаб буцӀцӀиги доз тӀалаб гьабуна, телефон гьечӀогойил абун доздул нухда хутӀараб жо дида лъаларо, телефон букӀунин абун, технология цебетӀунин абун нилъее щвараб жоги дида гӀемер лъаларо, къуйдаса къуйде нилъ ахлакъазул рахъалъги гӀаданлъиялъул рахъалъги хвей гурун. Гьеб букӀарасда лъалеб жо буго, вацал. Гьелъ нилъ гьеб бакӀалда кантӀун рукӀизе ккола, ще, цӀа нилъер рукъулъидал ккулеб бугеб. Нилъер рукъу ккулеб цӀа нилъеца букьухъе тезе бейилищ, вацал? Жакъа дун кӀалъана, ана, валлагь, гьадинха бицараб, щиб гургъел гьечӀо. Ани ячӀа дир яс. Жакъа машгиталда гьабуна вагӀза, гьеб жоялъул зарал бугин, нахъе бусизе кколаха дир яс, гурищ вугев? Ма гьабила къварагӀани фонарик, телефон, гӀеларищ? Эбгицин эбелалъеги ясалъеги киназего цуй гӀеларищ, вацал? Жал-жалазухъ букӀизе кколарелъидал гъо, кколарелъидал. Цебе тухумалда жанив цу чу букӀулан. Цебе тухумалда жанив чанги машина цу букӀула хӀажат тӀубазе. Киса-кивего вачулев шофёрги вукӀула, гьес тӀубан букӀула русдал къварагӀел. БукӀулан гури. Уйищха нилъер гьанже телефон букӀизе бевлареб рукъу жанив цу эбелалъухъги ясалъухъги бевлари букӀизе? Бевлелъидал. Просто бугеб жо буго нилъ миллат гьечӀолъиялъ, равнодушие абухъ гьеле ине руг. Гьедин нилъеца нилъго риччазе бегьулар. Ва гьединанго интернеталъ тӀад гьабулелдасан ккола кӀвахӀаллъи. Нилъ гьебелазул лъура ругеб махалъ, лъугьа вуго бугавулас бица нижеда къамилухъ гьабун русулъ вугев. Жив анила цо русдал лъел турба къачӀазейин абун. ГӀадан чи вахъуларила къватӀиве кумекалъе. ГӀадан чих, я жодор къачӀалеб лъел турба къачӀазе щуго вахъуларил. Жинда цуяс абунила русулъе тук сун ккезабин. Сун ккезабунили жинца тук. Цинги цӀунцӀраби гӀадин тӀухахъа раккун рачӀани киналго чи, щай телевизор чӀарамах, интернет чӀарамаха тӀухде рахун. Я, жодор турба къачӀазе лъалеб гьечӀо. Жодор хӀажаталъул ургъел гьечӀо. Гьеб щиб тӀабигӀат кколеб, вацал, нуца халабех. Гьеб умматалъ кидагунцин я жалго гӀуцӀуларо, я исламалъе пайдаялъ кидаго гьабуларо. Гьеб уммат букӀизе бу цогидаз малакь мерхьулебги, гьеб уммат букӀизе бу цогидаз махсараде ккулебги, гьеб уммат букӀизе буго жодода жаго жаниги фитна бугелги, чие балагьунги. Нецц абула, жакъа бусурбаби Аллагьас гъодинан гьари, питна балагьлъукье гъолуго бусурбабаз жодое кьураб дин чияхъе щвеялдаса бахчараб махалъ, доба къалъул кунчӀи накӀкӀаз гӀадин нахъги чӀвараб махалъ, Аллагьас дол гьари бусурбабазе питналъун. Дол гьари бусурбабазе питналъун. ХӀакъикъаталда жалго бусурбаби нецц рикӀкӀула гӀайибиялъун. Нецц рикӀкӀуларо Америка букӀа, цогидал рукӀа, гьал рукӀа, дол рукӀа, гъол рукӀа. Щегурелъидал 124 000 сахӀабияс дуниял рагӀалде дин щвезабураб макъукъаб заманиялда жаниб, дуниял цӀунуге миллиард бусурбаби жал гъусауллъун, щибго пайда гьечӀел сверарама Аллагьас гъозда тӀаде балагь гурони щиб тӀамил? Берцинал ахлакъал рихьизарехъ, берцинал тӀабигӀатал рихьизаре. ЦохӀо Америкалда вуго 5 миллион, 6 миллион гӀадинасул бусурбанчи Северный Кавказалда гьечӀев. Гьеб дагьаб къадарищ, вацал, бугеб? Берцинаб сулук бихьизабе. Инсанго Аллагьас вижун лъикӀаб букьулевлъунги, кьугӀаб рихулевлъунги, гьуинаб букьулевлъунги, цӀекӀаб рихулевлъунги, чурукалдаса ракӀ къалевлъунги, бацӀцӀадалде ракӀ гьетӀулевлъунги вижун вугури Аллагьас. Вуго, щеха нилъеца гъо берцинал тӀабигӀатал рихьизарулар. Чи нилъеца гъо бихьизабила, нилъеда гьоркьоб бихьизабулареб мах. Нилъецаго нилъго кинутги гьарулугуни, нилъецаго нилъего зулмабиги гьарулугуни, чие нилъеца щиб кьелеб? Нилъерго рукъу бугеб къайи гурони, кьезе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьединанго нилъеда лъазе ккола цоги интернеталъул заралалдасан букӀи, психический унтаби халкъалда гьоркьор цӀикӀкӀизари. ЦӀикӀкӀих. Нуца халаби, цо лъицалего бетӀер сверарав цуяс бахъулеб буго игра с Никитин абун. Цинги гьарулел лъимал 11 этажалъ гӀодоре кӀанцӀизе. Гьарулего сан чанго балугълъиялде рахарал чи квералда сурат бахъизе лезвиялъ. Гьарулего цоги-цоги эбел-эмен чӀваялде гӀунтӀунги жал гьаризе. Ягъари, гьеб нилъер рукъу гьеб жо гьабиялъул гӀайиб дол чагӀазда иш буго, нилъеда иш буго? Нилъеда букӀинарищха, вацал? Нилъеца муцӀа рагьараб махалъ дозул чуруклъи нилъер рукъу бачӀиз. Нилъеца рагьугеха дозие муцӀа, гурищ бугеб? Нилъеца контрол гьабеха. МуцӀа рахала нилъеца рукъу бугеб жо бикъичӀого букӀизе, амма лъимал интернеталасан рикъаниги ургъел гьечӀо. Гьеб щиб гӀакълу кколев чиясул? Кколебила гьеб гӀакълу? Гьеб кколарелъидал. Гьединанго гъов синий кит бахъизегӀан цебе, боевиказухъ балагьулаан гури нилъер лъимал къасе-къад чӀечӀого. ЧӀвадулел, хъулел играби, гъоб играги бусулеб 15 гъурущги кьун. Неца цебегӀанго бицарабу саламату хӀалтӀухъан хӀукуматалъул хӀалтӀуда бугев. Дов хӀалтӀулеб бакӀалда вукӀуланила къуялъ игра хӀалев, рукъуве щвараб махаги хӀан, чӀужуялъ рагӀи-гагар гьабун, мадугьаласул дуве ун дува хӀалев вукӀун, чӀужуялъ ахӀулев вугила мадугьаласул хъав жиндир гӀабдал дур гьундивищин вугевинав. Саламатал лъималазул эмех. ЧӀужуялъ чанго нух гӀакълу дайгь абун нилъеца рикӀкӀулей, ахӀулеб буго гьав жиндир гӀабдал дур гьундивищ вугевинавха. Гьанже гьев инсуца рукъ кин гӀуцӀулев, вацал? Гъоб играгиха, муцӀул хаж батани 30000 гъурущ, 15000 гъурущ кьун бусулеб гъоб играги. ТӀукӀалъ хвезабизе бакӀ гьечӀогойищ бугеб? Нуца халабе хири-хирия пачкаги бусулгуна хъалиядул, плюс тӀаде играбиги русулугунани, гьеб маха нилъеда рихьулаха мухъал чӀарал нилъер руччаби гьарделел, мискинго йиго, язихъго йиго, язихълъичӀо гъоза гӀайиб щиб? Гьеб маха цӀикӀкӀула гъо къурузаби обществоялда гьоркьор. Наркоманаллъун гьавги авариялде ккун хулев вугунани. Синий киталъ гьавги дува тӀухдаса гӀодове кӀанцӀизавунани. Мекъиял идеологияби унгугуйлан ккун ав факъирги алжан балагьизе анани. Гурищха? Везде лучше, где нас нетин абула. Досда ккун гьаб салафу салихӀуназул заманин гьабугебин абун. Гьеб маха туснахъалъув жаниги бихьинал гӀемер ругунани, руччабазул цо туснахъ батани, Дагъистаналда бихьиназул лъабго-ункъогоги бугунани. Нижер районалда, нижер русулъ районалда дие туснахъалъувги чӀужугӀадан лъаларо, амма бихьинал ругелъидал. ГӀакълу дагьал руччаби нилъеца рикӀкӀулел, туснахъалде кколел гьечӀо, гӀакълуги бугев цӀакъали нилъеца керен бухулел, нилъ лъикӀал, тӀукӀал бихьинал абун, «Ар-риджалу къаввамун гӀала ниса», туснахъал цӀун руго. Кин эб бичӀчӀулеб? Логика букӀиз кколелъул жоялъулха, вацал. Логикаха. Гъо руччаби жанире ккеги бихьиназул гӀайиблъун тула дица гъов. Ще? Щегурелъидал машинада нахъа бараб прицеп дов шоферасда битӀун бачизе лъачӀого. Жугоги ун кьурулъа гӀодове, хъизан агьлуги тӀамун кьурулъа гӀодове, тарбия кьечӀо битӀараб куцалъ. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеца хал гьабизе кколеб жо. Нилъее гӀоларо гьарарал машгитал ругониги, мадрасаби ругониги, нилъеца гъодасан пайдаги бусулев гьечӀунани, нилъер жакъа лъавухълъи тӀасаги инабулев гьечӀуни, цӀехулевги гьечӀуни, щиб нилъее гьалъ кьелеб? Кьезе рес бугебила? Аптекаби рукӀун щиб кьела, дува инигун дару бусизе дун барахщулев вугони, къарумлъулев вугунани, плюс тӀаде дуба бугеб кьугӀаб дару гьекъезе букьулевги гьечӀунани. Аптекабаз кьезе жо бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда жакъа лъазе кколеб жо. Гьединго идагӀату мустава тагӀлим, гӀелму малъиялъул даража нахъеги. Нужее гьанибги школа батила цӀехе учительзабаз. ЦӀехе учитель, щиб лъай бугеб жакъа школьниказул? Щибго лъай гьечӀо. Кин гъозул лъай букӀин, эбел-инсул телефонги бусун, сордуйнагӀан бусада гьоркьугун тӀаде юранги бачун, беразеги зарал гьабулеб, жодоего зарал гьабулеб, сордуйнагӀан кьизе кьичӀого радал ушкуладулев хадуб вахъахъун сумкаги дува кьизе партада бетӀергилъун. Лъазе бугищ гъов чиясда жо? Фикъиял тӀухьдузда, диниял тӀухьдузда хъван батула, гӀелму бугила чӀухӀараб жо. Дуца гӀелмуялъе кинабго кьурума, гӀелмуялъ дуе цо багӀаз час кьулил. Цо часха, 100 на 100 нилъеца кьурума, гъолъ нилъе кьули 1%. Нилъеца гъолъи 1%-инги кьун, гъолъ нилъе алжан кьезе рес бугеби? Футухал кьезе рес буги гъолъ нилъе? Тазкирату самигӀ вал мутакаллим абулеб тӀехь буго, доба хъвалеб гӀалимчи вахъуларила жиндир ахур хун гурун. Дол долде речӀого, дол долде. Долде речӀого дов. Ал-Имаму Навави чӀужуячиялъе речӀо, ал-Имаму Навави 45 сон барума хвезеги хван, вацал. Ва жакъа нилъеца букьухъе хвезабулеб заманги миллат гьечӀого, ават цӀаличӀин абулаха, витӀун вукӀанила гъове. Кисай цӀун долларазулги витӀана гъове, спайсалги русун, командаги гӀуцӀун, гъов ватана цинги вождь гьавун. Жаниве ккулев вукӀун цоги кисе ана гъов къватӀи вахъизе. Закат инсуцаги бахъулеб букӀичӀо, асул гъов цинги жуба гъубараб буцӀи кинабго ккана гъубехун иялъе. Ккана кинабго вас къватӀи вахъулаго, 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 вахъулаго. Гьелъ контроль гьабизе ккола, лъайги лъималазе кьезе ккола, вацал. Гьагъаб гьитӀинаб заман буго гъозул хъизан гьабизегӀан регӀараб заман. Я хъизан лъимал гьечӀел, эбел-инсуца кинавги хӀебтӀун бугеб гьагъаб заманиялъ эбел-инсуда кӀула гъозул гӀадамал гьаризеги, гьагъаб заманиялъ кӀула эбел-инсуда гъол хвезаризеги. Нужеда кколаан гьал ансадерил гӀунсби рукӀунин кидаго ритӀарал, унго гьаб кинабго гьаб цӀул гьаза рухьу битӀарабде батулайнаб. ТагӀлиму-тагӀлималда цӀакъа мисал бугоан, доба дол гьетӀ-гьетӀарал дол цинги дол цӀулал тӀилалила риччизе гьарун куруни регьуле цинги цӀалила дол. Риччизарун ракъвазарун, риччизарун ракъваз гьематлъули битӀараб гӀанса тӀад узор буги. Олъумалги гьаризе ккола, риччизарун ракъвазарун, риччизарун ракъвазарун. Гьел чӀужуги лъималги чиясе рукьизе ккола, рукьулевлъи гъозда лъазе тезе бегьуларо кидавцин. Гьеб ал-Имаму Гъазалияс хъодулев нуеца бугулъи лъималазда лъазе тугейилан хъодулев гъоз чӀужуялдаги, гӀемер бугунани чӀужу ячӀуле жинде дублёнка бусе 200 тысяч. Вас вачӀуле жинде цо щибилего бусе 300 тысяч. Яс ячӀуле фулана бусе, дур буцӀи ккулев хвеялъе сабаблъун. ГьечӀулъиги лъазе тугейила, лъазе танани, гъоз абуйла, бедняга мой отец, гурищха? Бедняга мой муж, жакъа нилъеца абухъеха, кӀиябго рахъ заралияб бугила, лъазе тугейила. Гьес гьагъав бихьинчияс сефалъул кӀулал чӀужуялъухъе кьулар. Амма барахщизеги бегьуларо ккараб жоялъулха, къарунлъизеги бегьуларо, ккечӀе-ккечӀеб кӀалцӀиги кьун цуллъизаруго кьурулъ кӀанцӀизаризеги рекъоларо чияс. Гьел хъизан нухда бачизе кканани гӀемераб гӀакълу жаниб бугеб бетӀер къваравла, гьелъ абуна имам Шамилица, къуддиса сирругьу, папахаби гӀемерал ругила, амма бутӀрул дагьал гурун гьечӀин абуха. Киналдаго хадув чиясул контроль букӀизе ккола, вацал. Гьеб ккола аманат. Нилъее жакъа дуниялалъул рукъуги хӀисаб-суал бугеб, къиямасеб къоялъ махӀшаралдаги хӀисаб-суал бугеб. Дуниялалъул рукъуб хӀисаб-суал букӀараницин бигьаяб жо букӀана. Къиямасеб къоялъ махӀшаралда гъоз нилъер бух кквезе бугури. Гъоз нилъ тӀалаб гьаризе ругури гъоз нилъ, щайха нилъ гъоле ургъуларел? ХӀакъикъияб иман нилъер гьечӀолъиялъ бугеб. ХӀакъикъияб иман гьечӀолъиялъ. Гьединго ат-таджассусу гӀалал асрари шахсия, интернеталъ чи вачулила киве, гӀадамазда нахъ таджассуслъи гьабизе. Гьанив ваккарун, дуве ваккарун, гъуве ваккарун, гьаб гьабун, дов гьабун, цо чи вега ветӀулев. Интернеталъ жан гьеб букӀул. ТӀукӀа жо гьечӀеб гӀадин, цо чи какулев, критика гьавулев. Я исламалъе пайда гури, я гьалъе пайда гури, я далъе пайда гури. Ниж магӀарухъго ругеб махалъго, цо видео лъураб маха кӀалъаялъул нижер. Цояс хъодулеб буго, магӀарул мацӀ лъаларес бегьилелъун батанила, вацал, гьаб гӀурусалде щелеб перевод гьабуларел. Хъвалеб буго цогидал жодо гӀурус мацӀ лъаларила, жодо гӀурус мацӀ лъаларин. Ас хъвана цӀакъаб рагӀи. Гьаниб интернеталъ жаниб болтать гьаризени цӀакъ лъайила нужеда гӀурус мацӀ. Ккаралъе нужеда гӀурус мацӀ лъаларин абуха. ЧӀанда хъурулеб букӀул интернеталъ жаниб. Расги пайда гьечӀебщин жо гьабулеб букӀул интернеталъ жаниб. Ягъари гьебщинаб жо гьабулеб букӀиялдаса салат битӀи лъикӀаб гьечӀищ, вацал? Зикру бачи лъикӀаб гьечӀищ, вацал? Яги цо научный гӀелмияб хӀалтӀилъе лъикӀаб гьечӀищ, вацал? ГьечӀищ ле? Яги асхӀабзабазул сияр, гурищха, берцинаб куцаб баянги гьабун лъей лъикӀ гьечӀищ? Аварагасул гӀумру лъе лъикӀечӀищ? Аварагасул руччабазул жодас ала раислъиял лъе лъикӀечӀищ? Имамзабазул гӀумру лъе лъикӀечӀищ? Гъолда щай хӀалтӀуларел гӀолохъаби? 100-ялда хадубги 200, 300 комментарияб рукӀине сурдуйнан кьижичӀого гъоражан. Тагьажудал кир гъоз радулел? Витраби кир гъоз радулел? МухӀиддин ибн ГӀарабиясда дура Тунисалда, Магърибалда ратуну сурдуйна Аллагь, Аллагь илигам Аллагь рехсул гӀадамал. Руали как ахӀизе бащдаб сагӀат хутӀарама кьижунугъо бакъ баккарамаха руали каки баму. Ос аму сурдуйнагӀан гьаз бачаро Аллагьалдасаги сурдуйнагӀан цин кьичӀу гьагъос. СурдуйнагӀан кьизе кьижун руали какдаги вахъун гӀужда бара жиндир какку лъикӀинаб. Гьанжеб дагӀба-рагӀиялъги сурдуйнагӀан интернеталда жанив вуго гьелъги долъги я кири гуру чиясе, я файда гуру чиясе, цоца ракӀ хвезабиги руго, цоцадаса рикӀкӀад гьариги ру, гӀаксалда щайтӀанги вукӀине буххуца хулеб, балай цо дица бусурбабазул наслаби гьарураб куц гурищха? Гьелдалъун авараг разилъизе вугеве? Суалха. Аллагь разилъизе вуго гьелдасан? Амма абулеб батани, хӀакъаб жо абизе ккеларищ, хӀакъаб жо? Я, дир диналъул вац, дуца хӀакъаб жо абизе кканани, мун цин балугълъе. Цо лъагӀалицагуни цӀаличӀого. Яги духъе цо гӀарабаш хъварма дуца данде бачӀула перевод абун гӀарабалъ хъвайинабун. ГӀарабалъул цо жумла лъаларев чи дуе дагӀбадун щай къварагӀун бугеб? Цо жумла гӀарабалъ хъвараб цӀализе лъаларев чиха, мун щиб бахъизе мун хъавун дужани вугев? Цин дуца дурго жагьлу щай тӀасейин абулареб? Гьаниб дураса переводалги барашуркабиги цӀалун щулев жо гӀелму букӀулищ? Ал-гӀилму юхазу мин афвагьи риджал. ГӀелму букӀалиса кӀали бусулев жо. Я интернеталдасан, яги словараздасан, яги барашуркабасан бусулев жо гӀелму гуро, вацал, вугевха. Гьедин бусулев жо гӀелму гьечӀо. ГӀелму бу чӀагояв чиясасан чӀагояв чиясухъе кьун бусизе кколев жо. Гьеб нилъеда лъазе кколев жо. Ва хадубехунги инхияру аль-хӀаяти завжия, рос-лъадиялъул рукъ биххизаби. Рос-лъадиялъухъ. Нижеего цояс абулеб буго, кӀиго лъимерги бугеб цо гӀадан росасда йигеб, цогидасе росасе ун йигел. Интернеталасан, ватсапаласан хъвадарун, алъ гъосда абулеб бугила дудасаги жиндие дов кьулинав. Инарищха? Цинги. Бихьинчи бегьили чияр чӀужугӀадамалъухъ хъвадариз бегьилищ, вацал? Бегьуларелъидал. Цинги нижехъе интернеталасан бачӀулаго, вацалха. Чанги яс гӀадама дихъе хъван бачӀула, жал махсараде кколев куц. Жал махсараде кколев куцха, бегьилищ гьеб жо абиз? Дирги йиго, ясги йиго, яцги йиго, цогидалги руго, диего бокьуларев чие гьабизе бегьилищ, вацалха? Бегьилищ гьабизеха? Бегьуларелъидал. 15-абилей йигила жия чарел мачӀан цуялъ. 15-абилеха. Гъос гъо ккуккулев куцги буго, алъихъе гъосул гъубаса бахъун бачӀунха. Хадудул Москвалде улаго гъос дихъе ахӀун бачӀине бу жиндасан, жиндир рахъаласан духъе лъица ущиб жо абунищилан. Дица щибилан гъо факъирасда абила? АбичӀин тезе ккана щай гъой чӀужуялъе рагӀи-гаргар гьабизе гуринаб. Яри, яхӀ бугев чияс 15 чӀужугӀадан къурул гьаюли? Нилъ къурулзаби гӀемерлъун ругин дагӀбаги балел рукӀадгоха. Бегьилищ, вацал, гьеб жо гьабизе? Бегьуларелъидалха. Шагьват кинасулго букӀул. Ну, шагьват бугинаб гӀучӀуда чӀван шагьватги терейилан хъван бугебе? ГьечӀеблъидалха. Ва жиндирго эбел ще рекӀеде щуларе, жиндирго яс ще рекӀеде щуларе, жиндирго яц ще рекӀеде щуларе, жиндирго ункъал ще рекӀеде щуларе. Дуйго бокьулареб чидай гьабуге, чидаца гьабураб къабул гьабун чӀа, къвел дуего бусе басраго вукӀа, вериги бергьенлъи тӀалаб гьабуге. Стихаби цӀалилан амун гьанже бурчӀуна гьанже МухӀаммад Расул, тӀаслъугьин ват. Цинги. Гуриша? Бегьилищ, вацал, гьариз? Бегьуларо. Гьелъ гьари буго, гьаб, иншалла, интернеталасан дубяниве ине буго гӀолохъабазухъе, телевиденияласанги биччан, кӀванагӀан нилъеца цӀунизе ккола нилъерго гӀумачӀулех. Дун гьанив заралазда къугълъун чӀулев, иншалла, халалъулеб букӀун чӀезе тулеб бу, цоги бакӀалда, иншалла, нужехъе щвела файдабазулги бицулев. Амма зарал жакъа цӀикӀкӀараб буще, нилъер общество невоспитанный букӀиялъха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъ цинги нилъее бихьизабураб мангьаж нухалда хьвадизе, гьеб буго нилъее единственный бугеб хвасарлъи. Нилъеца шукру гьабизе ккола нилъ бусурбаби ратиялда. КӀудияб нигӀмат буго нилъее. Дагъистаналда чан нация гьечӀеб, гьеб кинабго нация диналъ нилъ цуллъизаруна. Гурони Дагъистанан гӀемераб питна бугеб бакӀ букӀинарун. Нилъеца кӀудияб шукру гьеца гьабизе кколев. Ниж Хасавюрталде рачӀизе кканани, туннелалдасан гуруго, даргиязул русулъе щвезе ккола, магӀарулазул русулъе щвезе ккола, лъарагӀазул русулъе щвезе ккола, хадуб магӀарулазул азарго бакӀ иссорун рачӀизе ккола. Нилъеца, алхӀамдулиллагь, абизе ккола, нилъ киналго бусурбаби рукӀи, «Ассаламу гӀалайкум ва гӀалайкумуссалам» абулел рагӀи бичӀчӀулелха, вацал. Гьелъие шукруги гьабизе ккеларищха, вацал, ккеларищха? Дун халалъуе нуца гӀайиб гьабуге, цо тема лъугӀизе кколелъидал, нухда бакьулъе щун чурлу чи тезе бейилищха? Я, бегьуларелъидал. Гьелъ цо дагь халалъизе ккана, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.